хабарласайын ба? Да, бірдеңенің дауысын салу керек болып тұр ма? Қайдан білемін мен қандай талантыңыз бар дегенім ғой. А, салайық онда. Сіздердің арасында дауыс жақсы салады. Бір өлең айт, Қуаныш, сен. Сен өлең айт. Ал, мен өлең айтайын, сіз дауыс салыңыз, иә? Иә. Жаз болса жарқыраған көлдің бет аяу. Құндайды япырай. Желдің лебай.